Міне, 7-ші сыныптан бер күткен соңғы қоңырауымыз да бүгін келіп жетті. Мектеп табалдырығын аттаған сәттен бастап, 6 жыл бойында бізге білім мен тәрбие беріп, үлкен өмірге дайындаған асыл жандар аяулы ұстаздарымыз. Осы күнде біз мектепті аяқтап, жаңа өмірге қадам баспақпыз. Бұл жолда сіздерден алған білімнәрі біздің бүкіл қалған өмірімізде азық болмақ. Мектептің алғашқы күндерінен бастап, сіздер әрдайым бізге қолдау көрсетіп келесіздер. Түрлі жарыстарға, олимпиадаларға қатысуға мүмкіндік беріп, өзімізді тануға үлкен үлес қостыңыздар. Мен қандай да бір көмек керек болғанда, немесе көңіл күйім болмағанда, мектептегі кез келген мұғалімге барып, қолдау таба алатыныма мыңда бір шүкіршілік етемін. Сапалы білім беру мен адамгершілік қасиеттерді үйрету арқылы сіздер бізден дербес тұлғаларды тәрбиеледіңіздер. Және де мектебіміздің басын біріктіруші, аса құрметті директорымыз Балқан Маратұлына мыңда бір алғыс. Сіз мектепті оқу алаңы ғана емес, қызықты, қауіпсіз, әрі жан-жақты даму ортасына айналдырдыңыз. 2020 жылғы бітіруші тілектер. Сіздердің осы мектептегі алғашқы күндеріңіз естеріңізде болар. Ол кездері біз әртүрлі мектептерден келсек те, алдымызға қойған мақсатымыз бір еді. Ата-анамызды қуантып, осы мектепті абыроймен аяқтау. Бүгін осы күнге де келіп жеттік. Алдымызда ересек өмір. Осы жолда жүректеріңізді тыңдап, дұрыс шешім қабылдаңыздар. Біздің алар асуларымыз әлі алда. Рахмет. Добрый день, уважаемые учителя, ученики и родители. Меня зовут Валеев Имран, я ученик 12-го К-класса. И в этот день я хочу поздравить вас с окончанием этого учебного года, пожелать вам счастья, здоровья, успеха во всех начинаниях, а также выразить огромную благодарность всем учителям за их неоценимый вклад. Спасибо. Мен 12-ші сынып оқушысы Бекбаев Бағдат. Осы уақытқа дейін білім берген ұстаздарыма деген алғысымды өлең жолдармен жеткізсем. Ұстаздарым білімнің бұлағындай, елеп лезде шөлдесем тамшылайтын, қиналғанда сырымды ұғатындай, керек кезде жігерді қамшылайтын. Жол сілтеу мен білімнің тұнығына бағынбайтын уақыттың ырығына, барлығына шыдаммен қарайтұғын төзе біліп шәкірттің қылығына. Алынған тәрбиемнің қалпы кетпес, жандар аз, ұстазым мен даңқы тектес, құрметтеумен сіздерге өмір бойы қанша алғыс айтсақ та артық етпес. Ғылымның бейігінде жалау керіп, үлгі тұтар орынға сайланғандай, ертеніме алаңдап алау беріп, екінші отбасыма айналғандай, үйреткен құпиясын сан саланын ұстазыма алғыс деп жар саламын.